Tutti dietro, vediamo se guardano tutti gli alpini, alpini tutti ben guardati. Forza. Ciao. Forza ragazzi, appena pronti partiamo. Bene. Posto! Schieramento! Attenti! Alza bandiera! Schieramento, in posto! Schieramento, attenti! Onore ai caduti!